Lè ta' parkèlan Allah arèng-parèng. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Èberri' jhudhuwân lakè binè bi' Allah, "litaskunu ilaiha," ma'lè kakè jembhâr kabbhi, ma'lè bhunga, ma'lè senneng. Untuk apa kabhungaan bân kasennengngan? Kaangghuy sajân ghântheng hoso' ibadana ka Allah, bânnè kaangghuy nyar-kalanyar, tè. Dhâggi' sajân alakè jân abinè jân tellat sabhâjângnga sobbhu. Jân alakè jân abinè jân aloso' jân ta' jhâpo' sasolata dhuhur. Sè èghâbây alasan atana', atanè, adhâghâng, areng sabhârâng. Nèka sala, sala kennengngan, Ma'. Kabhungaan kajembhârân sè èparèngaghi Allah, maksud dan tujuannya kaangghuy semakin memantapkan kaulâ bân sampèyan alaksana'aghi ibadah ka Allah. Lambâ' kaulâ ta' la mator polè sabbhân. Nabiyullah Adam è sowarghâ, Ma', iso ibadana ta' patè hoso' ka Allah. Anapa? Polana abâ'na ghi' bi'-dhibi'ân. Tapè alhamdulillah, ketika panèka èparèngè jhudhu bi' Ghustè Allah, ibadana Nabiyullah Adam alaihissalam èparèng sajân mantep, sajân jembhâr, sajân tennang. Arapa? Abâ' èparèngè pos-apos sè ghântheng bi' Allah. Alhamdulillah. Makana bâsa-bâsaghi, mon du'a barokah la ta' korang. Mabâdâ acara nga' panèka, toju' towan roma adâ' polè. Na' poto sè kaduwâ, nyo'ona du'aaghi mandhâr barokah. Iyâ, kèng nger-tengngerrè ka budi. Mon ibadana jân dâlmos, berarti ta' maso' barokah rèya. Makana mantan anyar, kèr-pèkkèr, ghi'-ghighi', ya termasuk sè laju rèya, ya. Sè ambung-ambung rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ibadana sajân ghântheng, sajân bhâghus, ma'lè dhâddhi saè, torè pong-pong ghi' anyar jhâr-ajhâr. Sè partama, mon terro èparèngana sukses odi' dhunnya akhèrat, barokah bisa èbâddhâi kalabân saè, molè ka akhèrat atong-lontong lakè binè bân na' potona. Sèttong saradda, ibadah kodhu paghântheng. Sè nomer duwâ', tarètan, sè ngastètè tè-ngatè, nyarè kasab jhâ' kor-sokor. Makè na' potona bhuju' abhâjâng sèyang malem, mon palo awirid ta' ambu sakalè, entar karè bâdâ issak ronto tasbina. Kèng sè èbâdhughâ pas teppa' ka bhârâng riba. Pèssè budhu èkalenyot. Nyarè kasab ngala' sè ghâmpang, juwâl teppong bu-sabu lekkas soghi. Iyâ lako burung sè maso' sowarghâ. Alhamdulillah. Makana panèka merupakan pesan terpenting neng pangajiân samangkèn bi' lebbi ka mantan anyar. Nomer sèttong, sènga', sènga', cong, bhing, na' poto mantan anyar, lè bâdâ parlona èsalameddhin kalabân salameddhân ghântheng nga' rèya, imbangè kalabân lako sè ghântheng, terutama sè nomer sèttong, matoro'a jhâ' sampè' cècèran ibadah. Sè nomer duwâ', tarètan, nyarè kasab sènga' ngastètè tè-ngatè. Dinah ta' osa ru-kaburu sè soghiyâ, la kala' bâdâna bhâi sè penting halal barokah. Nyarè soghi ka'emma jhâ' molè lambâ' wa-towan la pagghun nga' rèya. Iyâ. Mon acaca soghi lekkasan engko' bân Kè Hasan. Ta' iyâ. Ta' osa alandhu' Kè Hasan mobil bâdâ, engko' iyâ kèya. Sampèyan sa' teng-lenteng tekker bungo molè lambâ' ollè napa? Iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini satu bukti bahwa soghi ta' soghi nèka kasokanna Ghustè Allah. Pakellar makè ta' ghârreng neng è talon, tè. Mon pacekanna ghulâ bân sampèyan pajhât pacekan rèng ta' andi', enten pagghun ta' nyèng jâgâ dhi bârâmana pagghun. Dhi jâ' rè bârâma neng jâgâ dong. Nyarè nyo'on lèncak. Allahumma